Es roja. Pelirroja. Es ancha. No gorda. Pelirroja. Le gusta estar en el pasto. A veces se acuesta. Nunca te das cuenta si está sentada o acostada. Siempre se ve igual. Le gusta mucho Bart. Bartolomeo J. Simpson. Ella dice que me parezco en la forma de ser. Yo no soy amarillo. Es grande, no de edad. Cuando la ves desnuda te das cuenta. Siempre está desnuda. Junta cosas para pileta. Desde chica junta cosas para la casa que quiere tener. No va a tener pileta. Tiene una casa chiquita de cartón que no hizo ella. Y unos perros que nunca se ven, pero que tienen un recipiente violeta para tomar agua. Que tal vez sea para... para ese gato blanco viejo que tiene. Es rígida, pelo lacio y rojo como Texas. Tiene persianas en vez de ojos. Ella es solitaria. No hay otras como ella cerca, ni parecidas. Está sucia, porque hace mucho que no la veo. Me voy y después aparece sucia. No sé por qué hace eso. Ella dice que hay que entrar en sí misma armada hasta los dientes. En verano la quieren más. Yo la quiero más. Mucho más. No me acuerdo bien. Ahora me voy a mover. Me voy a mover un poco. Siempre me voy a mover. Siempre pensaba que yo no entendía. Yo no soy tonto. Porque cada vez que me encuentro tonto me niego, me mato. Me duele un poco la cabeza. Odiaba vivir en un departamento, pero yo también vivo en un departamento. Lo peor es que ella no se sintió bien cuando le conté cómo la veía. Y además, cuando le regalé la remera, Sofía me preguntó: ¿cómo se llama lo que siento cuando recibo un regalo hecho con cariño de alguien que no quiero? ¿Cómo se llama lo que siento cuando recibo un regalo hecho con cariño de alguien que no quiero? La pregunta era válida. Incluso para mí, pero... pero no me gustó. Preferiría que fuese... no sé. No lo sé. Pero no me gustó. Ahí nos peleamos. Nada de lo que siente se le nota en la cara y menos en el cuerpo. Solo se ensucia cuando me voy.
Me olvidé de decir que siempre cierra mal las canillas. En cuanto a esto, me puede divertir a condición de que no perciba que lo puedo modificar sin esfuerzo. Las cosas abstractas no me aburren cuando las escucho. Ella dice que hay una parte del alma que puede gozar sin comprender y que en mí es muy grande. Ella es gorda, pecosa. Gorda, pecosa, de pelo excesivamente crespo. O lacio. No me acuerdo bien. Ondas, como las tejas de cualquier casa. Love is all my cripple soul wherever near. Love is all my cripple soul wherever near. It's okay to feel this way. It's okay, it doesn't matter anyway. Love is all my cripples will ever need. What's your name?